Srangsal horo khungsa number kwrwi bike malkhungno kasuwi thanao twlangwi thangkha Airport thanani police. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Srangsal horo khungsa number kwrwi bike malkhungno kasumani koktwma kasui phaikha, phiyaba police no nugwi bike malkhungo kasajak tongmani khoroknwi borok patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Airport thanani police. গতকাল রাতে আমাদের night mobile officer যখন night mobile duty করছিল, তখন উষাবাজার এরিয়াতে দেখা গেছে একটা নাম্বারলেস বাইক নিয়ে দুজন ছেলে আসছিল। তো যখন ওদেরকে দাঁড়া করানো হয়, তখন ওরা বাইক থেকে নেমে দৌড়ে চলে যায়। তখন আমরা ওই নাম্বারলেস বাইকটা থানাতে নিয়ে আসি। কি মনে হচ্ছে প্রাথমিকভাবে বাইকটা? আমরা প্রাথমিকভাবে একটা এটা ইনভেস্টিগেশন করছি, বাইকের প্রকৃত মালিক কে, এটা আমরা ইনভেস্টিগেশন করছি। কি বাইক এটা? কি বাইক? বাইকটা কি বাইক ছিল? বাইকটা 150 Pulsar, Pulsar model. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.